Perú suyupa Ministerio de Transporteswan Comunicacionesninmi Tumbesmanta Tacna suyukama llumpayut haydya llaypaq tren ñan ruranankumanta willakamun. 2446 kilómetro rurayqa Corea del Sur suyupa yanapayninwanmi kanja. Chaynapim Doan Engineering kay suyupi yay tikrananpaq hatipayta ruranja. Minam 21 sulis qullqita yunkapi huk chiku 41 hectáreas sachayuq allpakuna waqaychanankupaq churarqunku. Kaywanmi kawsaypi ruraykunata kallpanchanqaku hinallataq llaqtawakunawan llamkayta, suyukunapi kamachikuqkunawan rurayta kallpanchanqa. Kamachiqwan Carropiowan llamkaqkunam huk rimanakuypaq rimankurqun. Kayqa 14 octubre killapim apakunqa. Chaypim llaqtakuna hawka kawsanankupaqwan manchachispa suwakuqkunamanta amachakunankupaq rimanankuyman yaykunqaku. Beca 18mi 103 590 riqkunaman chayarqun, chaynapim 2025 watapi kaqkunamanta 56%man chayarqun. Lima, Piura, Cusco, Puno, Ayacucho, Cajamarca suyukunam ñawpay tarikunku. 60% warmikuna mana qullqillapaq yachayta maskanku. Agua Marinam Círculo Militar de Chorrillos Raymi rurasqanpi llapawan yapayta tarirqun. Chaymanmi llapayuq runakuna yaykurqun hinaspa llapa runata yaparqunku, chaynaypim achka kirinchasqakunata saqirqun. Chaynallataq suyupi hatun llakikuyta rurarqun. Congreso de la República kamachiq Dina Boluarte hurqunankupaq kaqta hukya kaywan, pasaytam mana allin ruraynin kan nispa, hurqurqunku. Chaymi kamachiyninta tukuchin hinaspa Constitucionman saqeykun. Dina Boluarte hurqusqankupa qhipanmanmi, Perú suyupa kamachiyninpaq constitucionalpa nisqanman hina José Jerí Oré yaykurqun. Kamachiqmi hukya kaypaq, llapa estadopa kaqninkuna hukyawakunankupaq, chaynapi suwakuykunata, allin kayta hawaspa tukuchinankupaq mañaykuykun, hinallataq huchakunata pampachaspa, mana pakaspa ruraykuna kananpaqpas mañanku. Kaymi kay semanapi pisichisqa willakuykuna karqunku, hamuq semanapiña tinkusunchik.